Hi friends, lamsogo norokno ani channel o. Friends, tabukni jorao belaino YouTube o trending wngwi tongo, jesa video phano twi 10K, 50K, 40K, haino automatic wng thango, haino magwnang phaima hai wng thango. Aswk khlai viewers brum brum phaio. Na script nango, na title nango, just emoji rwdi, video upload khaidi, video viral. Abo bahai khe wng. Abo twi twi saimani friends, norok logi tongdi, norok o video naikhe norok saiman thanai, chwng jora jorao chwng bomo hai video khlaina nang, chwng bwtwi video khlaikhe chini video viral wngwi thano. Friends, norokni bagwi tini abo topic, hwnkhe friends, phai chwng video no chenglaio. Yo friends, chwng nugwi mankha chini bai Nilima. Bini video belai kheno viral wngjak. Naidi bo bwswk ni simi bwswk jora phaikha. Bini video o, bini channel o tamo jesa video phano upload khlaidi, 10K ni automatic kaisa 10K viewers. Amo hai khe wngkha, abo bai khe wngnaidi. Abo bai khe wngkha puila bini video tamo just vlog. Just vlog khaikhe aro kwbangma viewers phaiya. 10, 15 abo hai viewers phaio puila o check khaidi. Hwnkhe amo hai khe phaikhe phaikhe tamo khe bo haino single fashion show hai khaio nogo tongtwi abo hai khlaio. Hwnkhe aboni pore khe twrwk twrwk khlai bo je bini nokni manwi songchama rok, kusia khungma rok abo hai khe video swnam phaikha. Aboni pore hwnkhe bo twrwk twrwk khe viewers mankha, Facebook rogo share khaijakha, hwnkhe twrwk twrwk bini oro audience phaikha, traffic phaikha, hwnkhe bo twrwk twrwk khe tamo khe sak sakno growth khlaikha. Naidi sak sakno growth khlaikha. Bini channel o title aswk swijak nukglak. Saimanya ang bo tamo bagwi swiya, maya wngya swiya, manwi ya swiya, saimanya tamo bagwi swiya. Naidi bini oro title bo swiya bo aswk. Haiphano bini viewers tabuk hwnkhe hajar hajar. Naidi. Hwnkhe aiki bo bini bo je twrwk twrwk video khlai phaikha, khlai phano bagwi kwcharo tamo khe nagin dance rok khlaikha. Hai je miya viral wngma samani ano roast khlaio, ano tamo tamo khlaio, bangtwi samani. Phiya je roast tamo khlaiman, je roast khainai rok bo, borok bo script no mungmo. Mas borok bo khub chinta khaino ma sao script. Ego tini ang nono eko khaikha, roast khaikha, khai nini je video ni uporo, nini uporo kwbangma ang analysis khlaiwi se uansugwi se video swnamo. Amo khe se je roast video khainai rok video swnamo. Khe aborok jora bo kwrwi. Social media o nwng jodi popular wngkha, famous wngkha mane nini ukologo roaster tongnai tongnai. Nwng ehe hinwi se maya, roaster tongnai tongnai, support khainai tongnai tongnai, nono hater tongnai tongnai. Abo, nwng abo ehe se maya. Abo bagwino bai Nilima, abo ta joldi. Ignore it. Abono nwng ta ta naisikdi. Nini nwng khlai thani, buinono sanai no, buinono hinai no. Abo YouTube o nwng khe tabuk onek mane Tripura o popular wngjak. Nono joto borok tabuk nai nukjago. Kaisa nini video mankhe buini naisingwi tongo. Haini bagwino nwng buino aswk buini bagwi naisingmung kok saphano ta jolidi. Nini nwng khlai thani. Ulo haino o je naisingnairok haino nwngwi ma malaina muchungnai. Hwnkhe friends, ang abono sana naio, chwng video khlainani khe aswk rang puisa khoros khainai phano naidi, hwnkhe video filter kwrwi, background music kwrwi, hwnkhe chwng video khainai khe amo hai hwnkhe 100% monetization enable wngo. Je tabuk bai Nilimani video no kebo narwk manya monetization enable wngna bo. Imo tabuk jodi apply khaikhe mane wngwi thanai enable. Tei koyekta bini nagin dance aborok kunu ya, abo 1 minute rok se, aboni bagwi kunu effect wnglak. Bini rok genuine video rogo kwbangma haino bini automatic wngwi thanai khe chwngbo abo hai khlai khe chini channel o bo monetization wngnai, buini copy khlai upload ta khaidi, buini music video upload ta khaidi, hwnkhe norok srai srai khe video upload khaikhe norok channel o bo viewers phainai. Friends, tini bagwi jotono hambai.